Hola, ¿cómo están? Yo me llamo Nelson Donoso y hoy día les vengo a hablar sobre los gatos. Los gatos son los animales más lindos porque a mí me gustan. A mí me gustan más los gatos porque los perros a veces muerden y se portan mal. Los gatos no, a veces me gusta porque ronronean, se acuestan contigo y a veces juegan contigo. A mí me gusta jugar con los gatos cuando tengo un láser. Así la apunto y ella sigue la luz. Entonces los gatos son los animales que a mí más me gustan que los perros. Y la pregunta que yo les voy a hacerle a ustedes será, ¿qué animal les gustan más, los perros o los gatos? ¿Me entienden? Ya. Y los videos los voy a subir sábado y domingo. Un abrazo a todos los que me quieran ver y chao. Chao, chao, bye.